Oke, oke. Mana kunci motor tadi? Nah, tadi kan sudah di laci, Kak. Tidak kan kamu tadi. Mano? Tadi kan aku suruh bawa tadi tu sudah. Tak katik ini, tak katik nama. Ai, dah, ke mano laju? Oi, kamu berdua juga ngeribut-ribut tengah jalan ini. Ini, nah, Dipo ni, nah, kan udah aku kasih tadi, nah, Dipo kunci motor, peganglah. Katik dah, kan aku kasih ke kamu tadi kunci motor. Kau naruh tadi di mano, Po? Coba kau ingat-ingat dulu. Tadi tu, nah, kunci motor peganglah dulu, kan. Terus? Perasaan kami lah malah ngomong. Sudah main be, malu, malu, denger wong malu, woi, denger wong malu. Cak mano solusinyo tu? Kamu daripada kamu ribut-ribut, ujung-ujungnyo dak katik sudahannyo, lemak kamu melok aku be. Kito cari jalan tengahnyo bae. Di mano jalan tengah? Sudah, kamu melok aku, kamu dulu melok aku be. Tahu nian aku, Kak, jalan tengah di mano. Tenang be, pokoknyo masalah kamu selesai galo, ribut sudah, kamu, ya, aku pening denger kamu ribut-ribut. Nah, sesuai yang kau omongke dengan kamu berdua tadi, daripada kamu ribut-ribut di tengah jalan ini, inilah sudah muncul solusinyo. Inilah jalan tengahnyo. Ini jalan tengah. Yo, jadi kamu dak usah ribut-ribut lagi, ye. Selesai urusannyo, pening pala aku dengan kamu berdua kepala, ye. Jadi ini jalan tengahnyo? Yo, selesai kan urusannyo. Gitu doang. Hei, Cek.